tu Arna mapagi hidak loba chalunaba Jasmine hoida laklami. Arna na, Jasmine, nang thabak kombro? Asoy phawada chatminaruse. Thabak achin balaitiye. Adu kada da chaluse haibano. Akhoi pabunggi hidak amata leiruke tawbani. Jasmine na, chaluse yayi. Ngak phamlamu ko. Ai pi hongdok lokige. Arna ga Jasmine ga lambi da lakpada paikhomba kadai degino khangde Arna ga hek thingsinarui. Ayoma. Paikhomba ga Arna ga du tingak tingingaduna leire. Paikhomba su mamit kuptana Arna da yengduna leikre. Jasmine na achikpadu bu thugaire e. Da paikhomba udaba yam kuire na. Paikhomba mamiti Arna romda yengibani. Noi bu kadai da chatluino. Hidak leiruge tawbane. Arna se waga matangangde yam rizab oiba maliko. Arna tapna tapna khumai. Masagine. Dadabu kai chatlubano. Paikhomba du momon tawraga. Kaino ne. Asida thaba ama chatlubane. Aduda sum asigi dukan chidege kainomta leirambanida. Adudi dada aikhoi mu chatkrage. Kona muk thengnarasiko. Asi haiduna Arna ga Jasmine ga du chatkre. Paikhomba di Arna na chatkibadu yengduna lehawi. Prem su mayum thokadabagi kaina loisili. Isai ga nganglaga yam harauna mana pugadaba singdu hapsili. Aduga mayum amasu yam cheksinna hapsinki. Mamanaba amana laknarai. Ngasidi wakhal yam nungaiba malida. Yumda second bi kanano maga ngaramdoi jalo. Prem na waridi ibo nangsu. Adubudi khara harau tamni kaino. Ngasise yum halamdaige mandebo. Matam kuina unakidraba second bido. Urani khanbada oiramnida. Nangsu ya he. Karino he. Mahakta bumikup khuding uzaninglibane. Phangdabagi wani kaino. To aina haiduni ne. Prem su wari sinasanaduna dress loisinba loikre. Kithabisu mapamda jaiga ama chatkadabagi sanachawbada hauba changami. Moyoba loisin bidribo thenge. Lore chalase. Popang dubu yaubirabro. Hoi ne mama yaure. Marshida amadi Siam Kishore su machagi kuthi yengba chatlami. Lambida chatlamba mi amada hanglaga panjidugi mayumdu thiduna lai. Marshidana kana lege yumsiba. Nupi ama thoraktuna kana hangbibano. Marak thatna Siam Kishorna aikhoi oza kuthi ga yengbado. Mane sidane. Kari tanagadaba hektilin khatpiro. Ai kakthok sarukige. Fani. Nupi aduna pida somda haiduna makhoi anibu pida thabire. Panjidu thoraktuna kari tanase haibano. Kuthi mata yengzege tawbani ozabu. Aise handaksi haksang khara ngamrudana matam kharadi leplurabani. Phare laklabanina hek yengdana hankibasu nungaitedo. Yengba taredana. Yam nungaijare ozabo. Kanagi yengadabana. Ozabo ichanupadugine kuthido sida leijare. Kadai. Panjiduna ningthina yenglaga je amada karino iduna leiri. Siam Kesorga Marshidagasu yengba loiraga thorakle. Artigi school su summer vacation lureduna class 9 gi ahanba class oire. Numitu Artina famlingai mamanabi kharana Artibu canteen jatsena kauthoami. Arti canteen sa bosarus lao. Hoi, taruse. Ai ngasidi saksu charakteba kainom sum saruse. Mamanabi singa loinana canteen da achabo saba lai. Somda Max hoisu canteen da mamanaba singa kaino sarami. Arti sanglakpa ubada. Arti achapot sagi hairo. Asi hairega asapot yoliba ini aduda hairi. Ine, aikhoi Arti hoigisu chananaba kaino puthopiro.
Hotel fambi ini aduna ho puthorage. Arti du moina tawriba singdu tasina dabida ahang ba mada famduna achapot order tawrami. Mamanabi amana hairi. Ngasidi school ahan bagabase yam nungai tra. Yam nungai school karak pase. Ado bit kaloi namak tekreda. Kaigino haisibo. Yarese. Achapose sa charagane sakraslo. Ai swaide yam kuina leibase yam talle. Asumna achapot chaba lureduna makoi su thoragle. Kadom dagino khangde Max tu nupa amaga thingainarami. Hey, masih gini. Aduh yang pakta ba? Music jero nang isa. Ha? Nang na thaulay bro. Max mamit ingang na saure. Aduga yam na kanna haire. Yam haure ne, sidia. Adu dia? Kanghaude Max na nupa dugi maraibagda kutum na thinjinki. Arti tawriba singdu ubada gizabana loire. Mamana bibu chatsi haina makhut yali. Jase ayam kire. As moi sisuba. Kaigino khangde haba sida khanari se. Mafam ga mata leidabai tapta. Yari me tasilo. Asi hairaga mamanabi sing aduga arti ga su thokre. Max di yamna sokje. Nupa du di mamita khara sokle. Taunariba sing adu party sangduna khamdoknarami. Yari bai to. Music jadine si phangge bangai. Hoy, Max, nang apakti, nang tumili hero na. Asok panupa na machinda soli. Ayam pede, sauninge. Magi matause, ayam pede ngasi. Yari bai, nong motorse. Max hoisu chatkre, nupa hoidusu chatkre. Rojit amadi Roji su Sonia na school chalamdaida khanarai. Sonia na khamdoke tawrai, mapa na Sonia da khupang athai. Sonia mapabu yamna warawe. Sonia na Ima chaloi druba. Rosina charura no napase kairom tawi bema. Ima yam pakte ko na. Asi haina ringai tanjaduda Rojit tu hek changai. Rojit na paisa mayam di kadai ha kaidawrage duba. Rosie machindu yow khumi. Rojit na machin ge khumi ne machin nu pise. Rojit na Rosie da khupanga thagi haina tawi. Sonia na khamdoi. As baba ima yare to oba. Nama oktabigi macha nang yaurkanu ko sida chatho. Baba aibu na jamani khanbiyo. Karigi khanba nawa mata laude nabani aina khangba. Asi hairamlaga Rosetu office atkre. Sonia na mamada hangame. Ima baba se kaidawrage khangde bema pung sauda sawi. Kari hari noi gyan dade. Ayam warawe baba se. Game ta khalunu se ima leiris de. Ima suna thabak sa toini. Nang suna school jaluraso. Asi hainaraga Sonia school da lakle. School halakpagi artisu pothari ngasai magi mamita khana chena thokibadu mitmangda sangsangna urakli. Artina mangliba wakhaldu machegi khonjelna thugairi. Hojan ensanga se konara roise nangne singju ga kanghoga do khara leiruro mem thoi hoigi dukan dagi. Ini mem thoi gi dukan do adudagi dum lawro yare. Arti mache de yengkhalai. Hoi che paisa di. Se lupa yang khai se puro. Hoi che. Arti singju lei budget kre. Tanjadu da Arna gi ringtone du khinglai. Kana na phone tawri sibo tanja sida. Pai roida. Arna phone du dum paikhatre. Jasmine du kadom deino khangde phingna paisilai. Phasabi phone kan da paikhate ne. Aima phamuse. Phamarage da yare. Pawa matam bigi tawbani. Arna yamna ngakna. Hais nupi se kainom tawida. Amado thul abro. Hoi mani da. Ado ay chalukhige. Hoi chalo. Ay lehore ko. Ngahak leiraga arti su halai. Iche se sida leire. Oo pare.
ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯝꯃꯕꯅꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯑꯩ ꯐꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯨꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦ ꯄꯤꯡꯀꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯔꯥꯖꯄꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯤꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯗꯦꯅꯤꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯒꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯒ꯭ꯌꯥ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯗꯦꯅꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯄꯤꯡꯀꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯩ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯋꯥꯅꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅꯦ ꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯗꯦꯅꯤꯅ ꯄꯤꯡꯀꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯄꯤꯡꯀꯤꯗꯨ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ